Ni crise yabaye mbi, yabaye mbi cyane, kuko ugiye kubiraba, hari abantu bari bagiye mu matora mugabo batiteguriye kurekura ubutegetsi naho babutsindirwamo. Ugiye kuraba ibyakurikiye, ni uko ibyabaye mu 93 yari integuro yateguwe hakiri kare. Bavuga bati uko bigenda kose ntibadutwarane, kuko hari n'ikintu cyabaye imbere yaho cyitwa ngo ubumwe bw'Abarundi. Ubumwe bw'Abarundi rwari uruhendo. Muri Jewe gushika ubu ndabutora ibinenge byinshi. Bya bintu tubihambe, ubu Abarundi bose twitorere ko tubaye umwe. Tubaye umwe. Baba ubumwe bw'Abarundi. Bw'Abarundi. Nibo babwinisiye biciye ku mugambo y'Uprona, sibyo? Barabwigisha mu gihugu. Umugabo warabona yuko ni nk'ikarata bariko barakina, bagomba kuzovyaza amatora yo muri amatora ya 93, mugabo kugira ngo babanze bafuke ubwo bumwe bw'Abarundi, bw'umwambaro canke umutamana ufuka ibyaha mugana, bakabava izindi karata igira kabiri ati mwiherere mutiherere ntimuzodutwarana. Ati bitabaye uku bizoca bigenda. Bizoca bigenda. Plan B. Plan B. Kuko uravye coup d'état zahora ziba, ntizisa n'iz'ugwenda na gatatu. Oya. Coup d'état zabaye, nta muperezida n'umwe yapfuye. Guhera kuri- Hariho kubisikanya. Hariho kubisikanya. Mwiko none ko ariko. Nta muperezida n'umwe yapfuye, nta muperezida yabomorewe inzu, Oya. nta muminisitiri yishwe, Oya. nta muntu n'umwe yagize ikintu na kimwe aba. Hari nko gusa kubisikanya gusa. Urabyumva? Mugabe yabaye 93, bavuga ati ntisi ibyo gusa, turakubita coup d'état kandi na perezida turamwica. Ntitumwica, ntibamwishe wenyine, bamwicana guverinoma yiwe yose. Yiwe yose. Bamwicana n'inama nshingamateka yose. Yose. En fait bisa byagomye gusa bimwe byo 72, kuko kuko bavuga ati umuntu wese afitanye isano ari nawe capable yo guseruka akavuga ati naho perezida yapfuye, umugambi wacu niwe watsinze, ndashobora kuwuserukira nkabandanya, tukure. Tukure. Bakuraho inama nshingamateka, bakuraho inama nkenguzamateka, bari bahindutse bakuraho leta yose. Yose. Baduga mu ntara, abari babaye babura amatari bose barabica, gushyiza ku basitanteri, abarimu b'amashuri, bose barapfa. None wumva ico kintu kitabaye planifié kugira ngo ahubwo ngo Abarundi basubire mu mwijima, amaraso asubire aseseke? Data wanje, vyandikwe. Ati tubyumvikane, ntagire uzova ngo je ntihagire bamuye uku kuko ngo ugiye sinarose kuraba ibikorera. N'ibi bavuga ngo vy'amahonyabwoko, ngo y'Abanyamurenge, ihonyabwoko ryatanguwe n'u Rwanda, ritangwa na RED Tabara, nama ndabivuga. Kandi u Rwanda rwagiye muri Kongo kuva mu 98. Ntibijya gukorwa n'Abarundi uwo munsi. Abarundi igituma bariyo turabizi. Umugabo ugiye kuraba mu Burundi, nta leta, nta butegetsi bushobora gutegura ihonyabwoko kuri uno munsi. Kuri uno munsi. Uravye ingene bwubatse, bibaho birerekana yuko ico kintu bagisezereye. Uravye inzego ingene zubatse, Abahutu n'Abatutsi ingene babangabangana kandi bakora amadosiye amwe, ugasanga barahererekanya ibikorwa, kuvuga ko uno munsi ivyo vyotegurwa bikaba Tuvuga kuri ya jenoside twagumye tuvuga y'Abahutu mu 93, habaye mitingi ngo itigeze ibaho y'imigambwe ibiri, ngo iya CNDD ya 2045 ntitwoyigaruka ko yabaye ikindi kindi, kuko CNDD yahamaga n'ama drone yarabuze ingene afata amafoto. Ariko ngo mu 93 kuri Ndadaye no kuri Buyoya, ngo naho harabaye mu mitingi nazo zidasanzwe, aho imigambwe ibiri, umugambi wa Uprona n'umugambi wa Frodebu, abantu ngo bitabira mu buryo bukomeye cyane. Ariko hageze mu matora, abantu ngo batora umugambi bita Frodebu, batora uwo bita Ndadaye, aba umukuru w'igihugu. Nyuma y'amezi make atowe, aragandagurwa. Ivyakurikiye, ngo hakurika ubwicanyi buteye ubwoba. Bamwe bakavuga ati Abahutu barapfuye, abandi bakavuga ati Abatutsi barapfuye. Apôtre, 93 ho dufatike kuri ino crise yabaye kino gihe? Bo ikintu kirimwo ni crise yabaye mbi, yabaye mbi cyane, kuko ugiye kubiraba, hari abantu bari bagiye mu matora mugabo batiteguriye kurekura ubutegetsi naho babutsindirwamo. Ugiye kuraba ibyakurikiye, ni uko ibyabaye mu 93 yari integuro yateguwe hakiri kare. Bavuga bati uko bigenda kose ntibadutwarane, kuko hari n'ikintu cyabaye imbere yaho. Citwa ngo ubumwe bw'Abarundi. Ubumwe bw'Abarundi bwari uruhendo. Muri Jewe gushika ubu ndabutora ibinenge byinshi, kubera barabona yuko ati intwaro zacu hari ibyo zakoreye Abarundi kandi bitari vyiza. Uvuze intwaro zacu ushatse kuvuga abandi? Intwaro ziriya z'amakudeta za ba Buyoya n'aba Micombero. Ivyo bikomeye ko turavuga v'98 Za ryari 2002, hose harazi ibyo bakoze. Hagati yabo Ngo rero ugasanga ko hageze bakubitana kuja imbere yabo wabikoreye ngo babwire uti: "Ni je ndi mwiza, ni mu ntore mbane mba perezida." Abiteze kameme bati aba bantu tukabaja imbere bakisunga ibyo twakoze, baratugira vote sanction, turonke ubusa, tudutsindwe. Urumva, baca bagira ikintu citwa bukiriye iguhuma amaso abantu. Abantu bati twa bya bintu tubihambe, ubu Abarundi bose twitorere ko tubaye umwe. Tubaye umwe. Baba ubumwe bw'Abarundi. Bw'Abarundi. Nibo babwinisiye biciye ku mugambo y'Uprona, sivyo? Barabwigisha mu gihugu. Umugabo warabona yuko ni nk'ikarata bariko barakina, bagomba kuzovyaza amatora ya muri amatora ya 93, mugabo kugira ngo babanze bafuke ubwo bumwe bw'Abarundi, bube umwambaro canke umutamana ufuka ibyaha bakoze. Ibyo Sivyo? Rero urabona ko Abarundi barakubwira ati Umurundi uramuhisha ko umwanka, nawe akaguhisha ko abizi. Ko abizi. Sivyo? Abarundi babika ku mutima cyane. Ibyo nibyo kandi ni na byiza. Buhisha mu nda. Sivyo? Rero urumva, nabo hari hageze igihe cy'uko bavuga bati kameme harageze ko twikura ko ubutegetsi bwatwishe, harageze ko twikura ko ubutegetsi bwatwangaje, harageze ko twikura ko ubutegetsi bubi. Sibyo? Bwajyogora duhure. Duhure. Kazima umwe azoja kwiherera, mugana bakaba izindi karata igira kabiri ati mwiherera mutiherera ntimuzodutwarana. Ati bitabaye uku bizoca bigenda. Bizoca bigenda. Plan B. Plan B. Kuko uravye kudeta zahora ziba, ntizisa n'iz'u93. Oya. Kudeta zabaye, nta muperezida n'umwe yapfuye. Guhera kuri Hariho kubisikanya. Hariho kubisikanya. None ko ariko Nta muperezida n'umwe yapfuye, nta muperezida yabomorewe inzu, Oya. nta muminisitiri yishwe, Oya. nta muntu n'umwe yagize ikintu na kimwe aba. Hari nko gusa kubisikanya gusa. Urabyumva? Mugabe yabaye 93, bavuga ati ntisi ibyo gusa, turakubita kudeta kandi na perezida turamwica. Ntitumwica, ntibamwishe wenyine, bamwicana guverinoma yiwe yose. Yiwe yose. Bamwicana n'inama nshingamateka yose. Yose. En fait bisa byagombye gusa nenga byo 72, kuko kuko bavuga ati umuntu wese afitanye isano ari nawe capable yo guseruka akavuga ati naho perezida yapfuye, umugambi wacu niwe watsinze, ndashobora kuwuserukira nkabandanya, tukure. Tukureho. Bakuraho inama nshingamateka, bakuraho inama nkenguzamateka, bari bahindutse bakuraho leta yose. Yose. Baduga mu ntara, abari babaye babura amatari bose barabica, gushyiza ku basitanteri, abarimu b'amashuri, bose barapfa. None wumva ico kintu kitabaye planifié kugira ngo ahubwo ngo Abarundi basubire mu mwijima, amaraso asubire asese, sibyo? Cyane. None muri ico gihe rero hariho abaca bavuga ati oya, 93 Abahutu nibo bishe Abatutsi. Niko biri kandi henshi biravugwa. Ariko Kuko n'inyuma y'aho baratwumviriza, ariko apôtre, baratwumviriza. hari abantu bafunzwe. Ndindi jewe bivuga ko bishe Abatutsi. Jewe nta ngorane. Nawone muzoze tubiharire. None babishe, tuvuge ko babishe da, babishe kubera iki? Kubera hari uwabo yapfuye None cyangwa wagomba se batege amazosi? Kubera babateye cyane. Batege amazosi musubire. Erega niwe nakubwira hajya utoye ibuye wirutse inkende, bavuga ngo ukoze hasi wirutse inkende amabuye, sivyo? Rero hariho abavuga ati birasubira rimwe byirindwi na Ati kabiri, bya bindi bagira biragarutse. batumare Ati kandi biragarutse. Kandi bakavuga ati nta kundi biri bigenda. Bazokubwira yuko ngo nyabwoko, ngo ny'Abatutsi, ngo ryari ryateguwe, urabona ngo hariho imipanga yari yaguzwe, Yari ngo yaguzwe. mishasha, ngo hariho imiduga ngo yari yatumwe ko ngo n'umusenyeri ngo yitwa nta mwana, ngo yitwa ngo Stuti 2200. 2010. Urazumva? Ariko ukiyumvira ibyo bintu byose, kugura imipanga, amakonteri y'imipanga, ubundi biriko barayapakurura ngaha. Oya, n'ubu muri Asiatique hariho ibyo. Aha, muri Asiatique ntibapakurura imipanga n'ubu. Baradandaza. N'imihoro. Urabyumva? Yego. None dufate nka Sosumo. Sosumo yabayeho ryari? Sosumo Ihingura isukari. Mwaka siniko ndawibuka neza. None Sosumo itumye ko imipanga hagaze campagne production ya Sosumo yo gutema ibikaju, wibaza ko haza imipanga ingana iki? Nyinshi, kuko urumva None imipanga yinjiye. n'amamodoka yo gutema ivyo bikaju ntiyari bwabe. Imipanga yinjiye mu Burundi kuri 93 gusa, sibyo? Eh? Bakavuga ngo imodoka ngo yatumweho ngo na Musenyeri nta mwana. Kuri gute yayibatumye ryari, ko baterekanye impapuro? Hari mu 82 niho Sosumo yabayeho. Ehe. Uravyumva? Tariki 13. None izo modoka nizo zokwerekana yuko ariko hari hatewe ngo nyabwoko ry'Abatutsi, ngo ahubwo rero ngo bakarizivya hakiri kare. Wumva bidasaba byari bati hariho Abahutu bateye mu Rumonge, bica bituma leta yica Abahutu nk'aba bari 2002. Ico kintu cyabaye si cyo. Donc rero, yego, mu 93 hapfuye Abatutsi benshi, hapfa n'Abahutu benshi. Benshi kuvuga. Kandi wanashaka Abahutu benshi bapfuye bishwe n'inzego z'umutekano. Biravugwa ko inzego z'umutekano ziraye mu bantu. Ivyo ntitwobihakana, byarabaye. N'inyuma yaho byarabaye. Ibyashitse mu Kamenge nta muntu atayibonye. Mu Kamenge itondo kimwe niba hari mu 2000, sinzi ryari, babyutse ibarabara ryose rya Gare du Nord ryuzuye ibiziga by'abantu. Uburundi bwarabuze. Karabuze. None ibyo bagomba tuvyubakire? Oya, ntabwo nta mpamvu yo kubyubakira, ahubwo ni byiza ko Ntibyokunda. bivugwa kugira ngo abantu bagire Muri ivyo bibaye rero, none wewe nimba bashoboye kwica abo bantu bose batowe n'abenegihugu, abantu bari mu mabanga y'igihugu, abantu bangana uko kose, abantu bavuga ati ntibishoboka yuko bigenda gutya, turivuna, turagwana, ntibikunda. None ibyo bintu woca uvuga ngo ihonyabwoko ryabaye ni ryande? Muri ico gihe Iyo leta yose, abari batanguje iyo nama nshingamateka, iyo nama nkenguzamateka, yari yande? Abo ba guverineri bishwe, bari bandi? Bishwe bitwa abandi? Bitwa abandi. Ko hishwe Abahutu gusa? Amakuru ahari, perezida yari Umuhutu. Sibyo? Baramwica. Baramwica. Abahutu bose baje batowe barabica. None ntibishwe bica Abahutu, bishwe Abahutu? None bishwe bicwa bitwa Abahutu? Naho tuvugira rero nivyo, kuko ico cabaye catumye hacaba n'impfu zidasanzwe z'Abatutsi. Igihugu cyose kiravurungana, igihugu cyose kibamwo intambara, akajagari, umuntu wese akicura mugenzi we ko ahava amwica. Ahava mwica. N'uwo wose akamwitanga. Hanyuma Imana iratabara, mu nyuma ubwicanyi burahagarara. Rero ni byiza yuko navuga ngo urumva ngo ni yarabyemeye 93 ngo yuko ngo habaye ngo bagitatu génocide contre Tutsi wo Burundi. None abagenzi, nimba yarabyemeye ni sawa, ntabyo nabonye, sibyo? Bazobitubwira mu ma commentaires canke ndazoca bagira space. Nabo Oya, bazoka bazoca bagira space ko hirya y'ejo, urabyumva, baciye babivuga ko, urabyumva. Naho rero tudahuriza, naho ca kintu citwa gusubiza hamwe, kuvugana ukuri. Tugomba kuvugana ku matariki yose ubwicanyi bwabaye, n'uvuga ngo uti hapfuye Abatutsi 93, bapfuye kubera iki? Bapfuye kubera iki? Kubera iki hatanguye gupfa Abahutu imbere y'uko Abatutsi bapfa? Bapfa. Pourquoi déclarer ko Kuko n'abagiye mu biganiro byo guharira by'amahoro no guhagarika intambara, yibuka yuko narakurikirana amakuru cyane, ikintu batevye ko cyatuma ibiganiro bitewe byinshi, ikintu cyitwa origine de conflit. Inkomoko y'injyane canke se yo Origine de kutumvikana. conflit ni iyihe? Kuko origine yerekana watanguye. Watanguye. Uravyumva? Ati naka niwe provocateur, Naho niwe vyatewe. yaprovose ivyo bintu. Burya origine Facteur déclencheur niyo. Kandi ico kintu Origine de conflit niyi? Le promoteur w'ibi bintu n'uyu? N'uyu. Ninde? N'akagwi akahe? Ni bande? Naho rero abantu baca batinya bati ibintu bakabyinjiramo cyane, baramenya ngo akagwi kateguyeho nyabwoko 72 nabo kari kagizwe na naka na naka na naka, nubwo yoba atakiriho. Imiryango yo bavuga ati: "Twebwe ifo ko ibintu bitamenyekana, ntitwitwa abana natwe b'abantu bakoze ihonyabwoko." Navyo birabaho. Nabyo birabaho. Mugabo uko biri kose, ivy'72, 88, 93, Na 3. Ibintu kubivuganaho bakaraba ibi bintu byaba kubera iki? Byaba kubera Ni bande bari ba promoteurs n'aba meneurs b'ibi bintu? Byagenze gutya. Byagenze gute? Kuko hari imiryango y'Abahutu yapfuye irugara yose mu 93. Hari n'abahunze. Urugo ruvuga iminzerere. None ucyo uvuga uti rero hapfuye Abatutsi gusa, abo nabo Abo nabo byagenze gutya. Byagenze gute? Abo nabo bishwe nande? Eh? Bishwe n'abandi. Ngaho rero tugomba yuko abantu bamenya ukuri, ntibagire kuvuga ngo batureme mu mutwe bya bindi abandi baremamwo, ngo umuntu asubire muri bya bindi, ngo bavuga ngo umwanzi w'Umututsi n'Umuhutu. N'Umuhutu. Sibyo. Sibyo. Umwanzi w'Umuhutu si Umututsi, sibyo. Oya. Umwanzi w'umuntu n'umwansi wiwe. N'umwasi wiwe. Utitwaye ku bwoko bwiwe. Ubwoko bwiwe canke se Ariko intara iyo yiwe. Karata igomba gutabuka. Igomba gutabuka. Ego. Kandi vuba vuba nibaza ko uravye Ikarata y'ubwoko igomba gutabuka. uravye imikorere canke se y'iyi leta irongowe na Général Major Evariste Ndayishimiye, nukuri icizere kiriho ko iyo karata izotabuka. Yaranayitabuye, byaraheze. Yarayitabuye, je mbona Nabo nyene bakiri iyo bavugira iyo, kuko bavuga ati ibyacu ntibimenyekane tugihema. Nayo ubundi ho mu Burundi abantu bari ngaha, ikintu cy'Ubuhutu n'Ubututsi nta problème. Nta problème kabisa, nta Eka, problème. nta Mbona ngorane igitego. n'imwe. Muri bwizwa shingiro biranditse. Ntituzozoye gupfa ivyo bintu byose n'Abatutsi ngo tubyumvikane. Data wanje, byandikwe. Ati tuvyumvikane, ntagire uzova ngo je bambaye uku Kuko ngo ugiye sinarose kuraba n'ibi bavuga ngo vy'amahonyabwoko ngo y'Abanyamurenge, ihonyabwoko ryatanguwe n'u Rwanda, ritangwa na RED Tabara, nama ndabivuga. Kandi u Rwanda rwagiye muri Kongo kuva mu 98. Ntibijya gukorwa n'Abarundi uyu munsi. Abarundi igituma bariyo turabizi. Umugabo ugiye kuraba mu Burundi, nta leta, nta butegetsi bushobora gutegura ihonyabwoko kuri uno munsi. Kuri uno munsi. Uravye ingene bwubatse, bibaho, birerekana yuko ico kintu bagisezereye. Uravye inzego ingene zubatse, Abahutu n'Abatutsi ingene babangabangana kandi bakora amadosiye amwe, ugasanga barahererekanya ibikorwa, kuvuga ko uno munsi ivyo vyotegurwa bikaba, ntibishoboka. Ntibishoboka, biragoye. Rero Imana ibahezagire kabisa. Ya, Imana ibahezagire abari muri uno mugambi uri ku butegetsi ndetse na leta mvyeyi, leta nkozi muri rusangi. Imana ibahezagire ko bariko bararodresa ibintu biriko biraja ku murongo, kandi byaramaze kuja ku murongo, ahubwo hasigaye ko abantu dushiduka tukaja ku ivi, tugateza imbere igihugu, tutitaye ku umwe wese ahakomoka canke se n'icari. Nibaza ko bizokunda. Reka dushimire His Excellence, Son Excellence le Président de la République, Général Major Evariste Ndayishimiye. Nahangame, nagume ku ngoma, ibintu bikomeze bigende neza cane.